Ваше Величество, уважаемые коллеги, друзья, позвольте мне вас сердечно поприветствовать в столице России, в Москве. أيها صاحب الجلالة، أيها الزملاء الأعزاء، اسمحوا لي أن أرحب بكم من أعماق قلبي في موسكو عاصمة روسيا. Большое спасибо, что вы приняли наше приглашение и прибыли с визитом. ولعلاقاتنا تاريخ غني جدا. В 1926 году, И вот теперь нам очень приятно принимать здесь вас, Ваше Величество. والآن نحن سعداء جدا باستقبالكم هنا يا صاحب الجلالة. Уверен, что ваш визит будет хорошим, послужит хорошим толчком в развитии наших межгосударственных связей. من 90 سنة من الآن كانت روسيا والاتحاد السوفيتي آنذاك كانت أولى الدولة الآن بكم. فخامة الرئيس على حفاظ الاستقبال. Я благодарен вас, ваше превосходительство, президент, за оказанный нам радушный прием. ونحن سعداء بوجودنا في بلدكم الصديق. Мы счастливы находиться в вашей дружественной нам стране. ونتطلع إلى تعزيز العلاقات بين بلدينا بما يخدم السلام والأمن والاستقرار ونمو الاقتصاد العالمي. В интересах мира и безопасности, в интересах развития мира.